Ньурба улууһун Түмүк нэһилиэгин олохтооҕо Егор Иванов былырыын Барҕа бааһынай хаһаайыстыба тэриммитэ. Күн бүгүн биэһин төбө ынах сүөһүнү көрөн-истэн олороллор. Саҥа тэриллибит хаһаайыстыба бүгүҥҥүтүн коллегам Роман Саввинов билистэ. Былырыын Дьөгүөр Уйбанов «Начинающий фермер» диэн программаҕа хапсан судаарыстыбаттан балтараа мөлүйүөн солкуобай сууммалаах грант ылан Барҕа бааһынай хаһаайыстыба тэриммит. Үбүнэн материалынан саҥа хотон туттубут. Тутуу кэмин саҕана хаһыакка ыстатыйа ааҕан, хотонун сарайын эксперимент быһыытынан поликарбонат гыммыт. Сырдыга эҥинэ, сылааһы тутара бэртээхэй диэн Дьөгүөр Дьөгүөрэбис этэр. Ол иннэ мин бараммын Бүлүү улууһугар көрбүтүм. Эмиэ семейнэй дьиэ кэргэн фирмата диэн Бүлүүгэ Кондратьевтар диэн ыаллар оҥостон олороллор этэ. Олор хотоннорун моһуонун майгыннатаммын уонна тубу уулуур туохтарын технологияларын үөһүнү хайдах уулатарын онно көрөн үөрэтэн онтон опыт ылбыппыт. Бүөхөн төбөҥнөх сүөһүнү тутан олорор хаһаайыстыба биэс үлэһиттээх инникитин хайаан да кэҥиир итиэннэ сүөһү ахсаанын икки бүк элбэтэр былааннаахтар. Эбиитин баазаларыгар переработка пуунун аһан үлэлэтэр былааннаах олороллор. Дьиэ кэргэн фермата диэн эмиэ грант бар. Холобур, күннээтэр уон 3 миллион суммалаах, оннука холобур үс сыл бааһынайдаан баран дьэ оннукка киирсиэххинэ. Оннук били эппитим курдук инникитин сүүс төбөнү тутар сүүс төбө ыанньыгы киирэр хотон тутуутун былаана бар. Уонна оттон переработканы миэстэтигэр оҥоро сатыыбыт. Аны буолла билигин эккэ эмиэ техническэй регламент киирдибит да бойня бар буолуохтаах, убойный пуун бар буолуохтаах, онно холобур биһи эмиэ убойный пуун туттарбытыгар государство көмөлөһөр эрэ буолла туттар кыахтаах. Холобур мини убойный сыахтар кырата һэттэҥи мөлүйүөн дииллэр дьон ол көннөрү үүтүнэн бу туохтан дохуотталар бааһынай бэйэтэ ылынар кыаҕа суохпа. Билигин бааһынай хаһаайыстыба саҥа саҕалаан эрэр буолан дохуота суох үлэлии олорор. Ол эрэн барҕалар санааларын түһэрбэттэр, инникитин сайдан, кэҥээн бардахпытына барыыстаах салаа буолуохпут диэн былааннаах өрөн ыыталлар. Роман Саввинов, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба.